د لوی بخښونکي خدای په نامه سلام دوستانو، هیله ده چې جوړ روغ او خوشحاله اوسئ. یو ځل بیا د یوې لنډې کیسې سره د تاسو په خدمت کې یم. هیله ده تر پایه راسره ملتیا وکړئ. زموږ نننۍ ویډیو هم د A1 په سطحه باندې ده چې عنوان یې څه دی؟ د ټیموس پارټي، د ټیمو پارټي یا محفل، او د چیش په اړه دی؟ د فرایزایت، یعنی د بیکارۍ په وخت کې چې آلمانان یا اروپایان یا د نورو بهرنیو ملکونو خلک څه کوي. پس څو په ګډه سره یې ګورو. Timo will heute Abend eine Party machen. Timo will heute Abend eine Party machen. Timo غواړي ترڅو نن ماښام یوه پارټي جوړه کړي. Er hat alle seine Freunde eingeladen. Er hat alle seine Freunde eingeladen. هغه خپل ټول ملګري رابللي دي. Aber Timo muss noch Essen und Trinken kaufen. Aber Timo muss noch Essen und Trinken kaufen. مگر ټیمو باید اول خواړه او د څښلو لپاره یو څه واخلي. Er fährt mit seinem Auto zu einem Supermarkt. Er fährt mit seinem Auto zu einem Supermarkt. هغه په خپل موټر کې یو سوپرمارکټ ته ځي. Dort kauft er Pizza, Chips und Limonade. Dort kauft er Pizza, Chips und Limonade. هلته ټیمو پیزا، چپس او د لیمو اوبه اخلي. Timo zahlt an der Kasse 25 Euro. ټیمو دکاندار ته 25 یورو پیسې ورکوي. Dann fährt Timo zurück nach Hause. Dann fährt Timo zurück nach Hause. وروسته بیا ټیمو بیرته د کور خواته حرکت کوي. Vor der Party muss er noch viel machen. Vor der Party muss er noch viel machen. یعنی د پارټي د پیلېدو نه مخکې هغه ډیر کارونه باید ترسره کړي. لکه Timo stellt die Chips auf den Tisch. Timo stellt die Chips auf den Tisch. یعنی ټیمو چپس د میز په سر باندې ایږدي. Die Limonade kommt in den Kühlschrank und die Pizza in den Ofen. Die Limonade kommt in den Kühlschrank und die Pizza in den Ofen. د لیمو جوس په یخچال او پیزا هم په داش کې ایښودل کیږي. Draußen vor dem Haus stehen Timos Freunde. Draußen vor dem Haus stehen Timos Freunde. بیرون د کور دروازې ته مخامخ د ټیمو ملګري ولاړ دي. Sie klingen an der Tür. Sie klingeln an der Tür. دوی د دروازې زنګ وهي. Timo geht durch das Haus und öffnet die Tür. Timo geht durch das Haus und öffnet die Tür. ټیمو د کور څخه تیریږي، د کور د مابین څخه د نورو اطاقونه، او دروازه ورته خلاصوي. Hallo, sagt Timo und bringt seine Gäste ins Haus.
Hallo, sagt Timo und bringt seine Gäste ins Haus. Timo ورته سلام اچوي او بیا خپل میلمانه دننه راولي. Die Pizza ist auch schon fertig. Die Pizza ist auch schon fertig. یعنی پیتزا هم خلاصه شوی. Alle essen zusammen. Alle essen zusammen. یعنی ټول سره یو ځای چی کړي ډوډۍ خوري. Dann macht Timo die Musik an und gibt allen eine Limonade. Dann macht Timo die Musik an und gibt allen eine Limonade. وروسته بیا تیمو موسیقی چالانوي او ټولو ته یو د لیمو جوس ورکوي. Sie trinken, lachen und tanzen bis spät in die Nacht. Sie trinken, lachen und tanzen bis spät in die Nacht. دوی ټول یو ځای سره تر نیمې شپې پورې څښي، خاندي او نڅا کوي. Timo freut sich. Timo freut sich. Timo ډېر خوشحاله دی په ځای باندې په همدغه پارټي او محفل باندې. Er feiert sehr gern mit seinen Freunden. Er feiert sehr gern mit seinen Freunden. هغه څه کوي ډیر په علاقې سره غواړي ترڅو له خپلو ملګرو سره دغه ډول پارټي تجلیل کړي. So eine Party müssen Sie bald nochmal machen. So eine Party müssen Sie bald nochmal machen. دغه ډول پارټي باید چې دوی یو ځل بیا هم څه کړي ترسره کړي. Fragen zum Text. سوالونه یا پوښتنې د دغه متن لپاره. Was will Timo heute Abend machen? Wen hat Timo eingeladen? Was kauft Timo im Supermarkt? Kommen Timos Freunde? Ist Timo allein? Was machen Timo und seine Freunde nach dem Essen? Das war's. هیله ده چې له دغه ویډیو څخه هم یو څه زده کړئ. که چیرې له چینل سره نوي یاست هیله ده چې چینل مو در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو مو له خپلو ملګرو او دوستانو سره شریکه کړئ. تر بیا چې زه ستاسو په دوران چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لوی او بښونکي څښتن تعالی سپارم. تر بیا ښې چارې.